Okay, so ni am edrych nawr am un o'r prif cysyniadau rhaglenni, sef dolenni, y proses o ail-adrodd rhywbeth. A dyna'r un o'r prif manteision o defnyddio cyfrifiaduron i gweithio mas problemau i ni. I'r ffaith fod nhw'n gallu gweithio mas bethau yn union gywir, nhw'n gallu gweithio mas pethau syml yn gyflym iawn, a hefyd, maen nhw'n gallu ail-adrodd prosesau tro ar ôl tro ar ôl tro, a maen nhw ddim yn cwyno amdano fe, maen nhw'n just neud e. Mae yna dau math o dolen, sef loop penodol ni'n mynd i dysgu am. Yr un cyntaf yw byd ni'n galw while loop, a'r ail fath yw for loop. So, awn ni dechrau gyda while loop i ddechrau, a beth sy'n werth cofio wrth i ni dechrau edrych ar dolenni yma yw mae yna syntax penodol wrth i chi ysgrifennu rhain. Beth fi'n golygu gan syntax yw mae yna reolau penodol o pa symbolau a pa fath o spaces mae rhaid i chi roi mewn wrth i chi ysgrifennu rhain. So, mae'n bwysig fod chi'n canolbwyntio wrth creu rhain a sicrhau fwch chi ddim yn anghofio unrhyw symbolau neu unrhyw colons neu unrhyw indentation ac yn y blaen. Felly, awn i weld. So, y peth cyntaf yw ysgrifennu'r gair while. Mae chi'n gallu bod yn gair arbennig oedd mae'n newid y lliw mewn aid o bryd chi'n ysgrifennu fe. Nawr, beth sy'n dod nesaf yn lan i chi, ond mae'n amod, mae'n condition. Mae rhaid i ni roi rhyw fath o condition bydd Python yn gallu wirio, a os mae yn gwir, mae'r code i fewn i'r loop yma yn fynd i digwydd. Os mae ddim yn gwir, nad ydy'r code yn fynd i digwydd. Felly, while something is true, then do this. Otherwise, stop. Dyna'r fath o beth sy'n mynd i digwydd yma. So, er enghraifft, awn i dweud while, a awn i cael rhyw fath o rif i gweithio gyda. So, reit ar y top, na creu newidyn bach o enw, awn i dweud gafen rif, awn i gosod ar fel dig. Okay. A awn i dweud while rif, more than zero, a wedyn fi'n rhoi colon. So mae'r dan yma o code yw fy amod. Dyna beth fi'n check o pob tro. Ydy rhif yn mwy na zero? Os mae yn, chi'n gallu weld ar ôl gwasgu enter ar ôl y colon, mae wedi indento yma i chi. Mae wedi fynd mewn rhywfaint. Mae hon yn golygu, mae pob dan o code sydd wedi cael ei gwthio mewn fel hyn yn fynd i cael ei redeg os mae hon yn wir. So, efallai fi eisiau dweud rhywbeth fel print, mwy na dig, mwy na zero, sorry. So, be mae hwnna'n fynd i wneud? Ni'n gosod rhif i fod yn dig, a wedyn mae'n dweud, wel, mae'r rhif yna yn fwy na zero, printo mwy na zero. Right, so mae hwnna'n greu, ond mae'n fynd i just ail-adrodd hyn tro ar ôl tro. Awn ni edrych ar beth sy'n digwydd. Awn ni run module. Mae screen ni'n mynd i dechrau llenwi gyda'r geiriau mwy na zero, mwy na zero, mwy na zero. A o'r reswm yw, mae hwn yn dolen, mae'n loop. A sut mae dolen yn gweithio yw mae'n ail-adrodd tan fod yr amod yma dim yn gwir yn bellach. Felly, mae'r rhif ni, sef dig, pob tro yn mynd i fod mwy na zero. Mae'n mynd i chwarae neu gweithredu'r llinell yma, a wedyn mae'n mynd i fynd nôl lan a checo unwaith eto. Dyna sut mae'r loop yn gweithio, mae'n ail-adrodd a mae'n fynd o gwmpas mewn loop. Tan fod hyn dim bellach yn wir. Felly, os ni eisiau newid hyn, fel fod na diweddglo, mae rhaid i ni ffeindio ffordd i cael y rhif ni i fod dim yn bellach mwy na zero, so zero neu llai. So fi eisiau stop o'r raglen fi o'r redeg, oedd ni mewn rhywbeth ni'n galw infinite loop. Mae hon byth yn fynd i orffen, a mae'r cod yn mynd i parhau a parhau a parhau. Felly, y ffordd i ni wneud na, yn yr ffenest yn allbwn, os chi'n dal control a gwasgu cut, chi'n neud rhywbeth o'n keyboard interrupt sy'n fynd i stop o'r raglen o'r redeg. Mae'n edrych yn eitha flir, ond dyna'r unig ffordd, really, i torri mas o un o'r dolenni yna. Nawr, beth sy'n cael ei wneud fel arfer mewn reswm fel hyn yw ni'n newid yr newidyn yma pob tro ni'n fynd o gwmpas y loop. So, awn ni edrych ar seall i ni wneud hyn. Os ni eisiau fe ail-adrodd deg waith, be awn ni'n neud te yw just pob tro mae'n argraffu mwy na zero, ni wedyn fynd i lleihau rhif gan un. So ni'n mynd i wneud fel wnaethon ni edrych ar y darn mathemategol o'r fideos yma, ni'n gallu just lleihau y rhif gan un trwy defnyddio llinell yn tebyg i hyn. So mae'r rhif yn dechrau ar dig, y tro cyntaf mae'n hafel i dig, a ni'n gwneud cofnod o hyn. So ar y sweep cyntaf, mae rhif yn hafel i dig. Mae'n fynd i felly fynd mewn i'r reswm, oherwydd mae hon yn gwir. Mae'n fynd i argraffu, so mae'n fynd i print mwy na. A wedyn, mae'n fynd i lleihau y rhif i fod yn naw.
So tynnu un. So ar yr ail tro trwy, mae rhif nawr yn hafel I naw, oherwydd mae wedi cael ei lleihau ar y llinell yma. Fel gynlyniad, mae dal yn mwy na zero, so mae'n checio hyn. Mae naw dal yn mwy na zero, mae'n fynd ati. Mae'n fynd I prwynt yn mwy na, a mae'n fynd i'r trydydd llinell yma, ble mae'n fynd I lleihau gwerth gan un. So mae'n fynd I tynnu gan un. A mae nawr rhif yn hafel I 8. So rhif yn nawr hafel I 8. A mae'n felly fynd mewn i'r dolen, mae'n fynd I argraffu a lleihau eto. So mae'n fynd I print mwy na, a mae'n tynnu un. Nawr, mae hon yn fynd I barhau a barhau, barhau. Tan fod ni dod I pwynt falle ble mae rhif nawr yn hafel I 1, a wna I jyst barhau o'r pwynt yma. Mae un dal yn mwy na 0, felly mae'n fynd I fynd ati I argraffu mwy na. A wedyn mae'n fynd I tynnu un. A nawr, mae'n hafel I 0 ynddo fe. So ar y tro olaf nawr, mae rhif yn hafel I 0, a beth sy'n digwydd yw, mae'n checo yr darn yma unwaith eto o cymhariaeth. Nawr mae rhif dim yn bellach yn mwy na 0, oherwydd mae 0 yn hafel I 0, dim mwy na 0. Felly fel gynlyniad, ni fydd y llinellau yma yn cael eu redeg. Bydd y dolen yn barhau o'r pwynt yma ymlaen, pa bynnag cos sydd gennych chi yn y darn yma. So na I ysgrifennu mewn rhywbeth fel print wedi gorffen, jyst o'n I gallu weld yn yr enghraifft nawr. Felly, fi wedi siarad trwy sut dylai fe fynd gweithio. Os ni'n ar yn redeg hyn, beth dylai ni weld yw'r llinell mwy na cael ei argraffu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 o weithiau. A wedyn, pryd mae'r rhif yn hafel I 0, mae ddim yn rhedeg y dau llinell yma, a mae just yn neidio mas o'r ddolen yma. Felly dyna sut mae while loop yn gweithio. Mae'n wirio rhywbeth, a os mae'n wir, mae'n fynd I barhau I rei y darnau o cod yma.